Tu sudah itu awak jua, Mak. Den suan ka muncuang tu ah, banyak pun nakondang nan cako mah. Mak, oh Mak, Mak. Malah Mak den cako ko eh. Di siko lah den manguruak. Indak. Woi. Woi, Mak. Alah, colek di bawah kursi tu. Ado mancik nampak dah. Deden mimba Mak den cako leh. Ndak tahu dah Mak deh ya. Ih, ang cari je lah deh ka lakang tu ha. Den sadang mambasuah pinggan, saungkuak pinggan yang harus den salasaian den ang. Ndak tatolong den saketek tio dek anak den ko doh sanak. Pinggan lah baungguak di balakang. Dek inyo sakumuahnyo nyo. Beko den tolong anak Mak kini he. Den ado berita penting. Amak harus tahu berita hot bona. Berita hot a lo yang bok, Sep? Lai ko baelok atau buruak mode parangai a? Jan salah-salah, Mak, lai kan elok bin rajin den, kek bisa den korojo tanpa disuruah. Oh, jadi barasiah amak ang salamo ko yo, Sep? Sangaik a lai berita kek kini sanak, kecek urang awak eh. Sangaik ciriak ayam. Barasiah baa lo, Mak? Saingek den nan kamek ko eh, ndak pernah ang manolong den salamo di rumah ko deh eh. Makonyo Mamak kecek ka den, den ndak bisa mambaco pikiran urang doh, Mak. Yo sadar diri se lah ang, manengok rumah baleak, dapua baleak, inisiatif lah ang manolong amak ang ko. Nan harus diparintah toru ko ah, ponek lo kapalo mungil den dek anak den surang ko. Tu beko den kakok he, bakecek lo den, tumben ang rajin. Tu dek maleh den. Oh, Yosef Putra Sanjaya, yo ndak dapek den berkata-kata dek ang leh. Baso isyarat se, Mak, kehabisan kata-kata, Mak, dek den. Tolong jan ang tes-tes kesabaran den, Sep. Den ponek baru pulang korojo nang ko mah. Den pandai pulang suang-suang sajo sanak, den ndak pandai den dek mambaco pikiran urang. Nio donga berita hot, Amak, ndak? Ah, berita memangnyo tu. Tek Isil nan di muko tu mah, ha, lah nampak dek den inyo mambali oto, tu si Yati lah mambali iPhone nampak dek den. Oh, itu nan den ko a lo cako. Tu iyo dek kalian sanak. Nisil tu joleh sadang maroket karirnyo kini. Itu se respon amaknyo tu. Tu a nan ang arok dari den. Itu nak angek leh tu. Lah tau den dari cako pas den balanjo di Pajak Rita tu ah. Bacincin bagulang omeh bagai nyo nampak dek den cako, Mak. Nyo dek lai sanang ado nang, Sep, ndak buliah awak iri mode itu deh. Tumben lo Amak layuah mode urang baobuih he. Biasonyo Amak paliang samangek ko ha, mandonga carito urang. Tumben lo Mak den ko ndak semangat dibawa bagunjiang sanak eh. Biasonyo inyo paliang heboh. Ndak elok mangecek urang korojo awak doh, Sep. B tambah T tambah W he, BTW Mak he, bilo Amak mambalian den iPhone? Madok lah dek Amak ko ha, HP den buruak nan nampak dek Amak Android. A nan ka den jua pambali iPhone-iPhone ang tu, omeh batangan den nan di dalam lamari tu. Kan iyo baujuang kecek anak den ko sanak, lah tabaco dek den dari awal. Eh, ado tu Mak, bara omeh lo tu Mak? Eh, ndak ka manjua-jua itu den, Sep. Ancak Honda den bolian tu ang leh, bisa lo dipakai. iPhone tu kan bisa lo dipakai, Mak, he. Kok iyo lai bisa den bolian ang itu eh? Ang rocak itu tiok ari pai sekolah amuah. Tabayang lo dek den sanak eh. Den ba-HP baru eh. Baa lah den caronyo mambujuak amak den ko sanak eh. Tu beda lo caritonyo tu, Mak. Masa iyo ndak nio amak maliek anak amak bahagia? Jan banyak jo kecek ang leh, Sep. Ancak ang ambiak lah doh setan nan di porak awak tu lah. Tu sudah itu awak jua, Mak. Den suan ka muncuang tu ah. Banyak pun nakondang nan cako mah. Deh, baa lah caronyo den baliak ka Padang ko yo? Jalan putuih sajonyo. Tapi ndak, kok di Padang lo den, den takuik lo kok dibancir. Lah batambah kapandaian ang ko mah, Jal. Kok ndak mode jelangkung datang baa nyo, Mak. Untuang den lai masih mudo, jadi lai ndak pangujuk doh. Untuang den lai ndak datang tibo-tibo mode anak si Rina tu ah. Kok mode itu den ndak baa ang takojuk doh, Jal. Eh, a ko, baa dek basorot den ko. Oi. Kalau itu yo ndak takao dek den doh, Mak. Bisa se nyo bapindah-pindah tompek paja tu. Sia namo anak si Rina tu, Jal? Juri, Buri, Bari, Hendri, Mak. Ha, yo paja tu, deh, takojuk den potang dek ang. Tibo-tibo lah ado se nyo di muko den. Eh, lah lamo lah den ndak interview-interview mode iko yo, sanak. Sejak den jo Mamak Cilako ko eh. Ndak ado den jo anak-anak potang lah. Tu ka pai ka ma Mak ko? Ka pai ka rumah etek ang tu den rencana. Tek Linda, Mak. Ah, yo ka situ den rencana, Jal. Jadi den mangecek ka siko ko? den kecekan. Balak alun ka mambaok situ lai tu. Jan suuzon nang Jal, ndak ka taruih se den ka mambuek urang seso rasonyo doh. Baa ndak ka suuzon den dek Mak tu, satiok urang basuo Mak, pasti maondeh urang sadonyo. Kan den lah barubah dek ang Jal, lah elok den kini, ndak ka manyusahan urang den dek ang lai ha. Picayo den Mak, picayo bona ko ha. Wak coliakan se lah yo sanak, kok iyo kecek Mak Yan ko yo, atau halunyo sajo. Manguji kesabaran den se lamo-lamo ngecek je. Rancak poi den lah. Ah, yo poi lah Mak leh, tapi jan poi bona lo dulu nah, utang sabolek pinggang ha. Tu ang doaan den capek mati tu, siko lah den agiah ang tarompa. Hah? Ko serius ko amak den matak lomeh di siko? Hah, duo pulo lai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Mak. Eh, masuaklah, Mak. Tumben lo Mak Yan ko siko sanak eh. Lai ndak aneh-aneh lai nyo kah? Sadang manga ang, Sep? Ndak manga-manga doh, Mak. Sadang barasiah-barasiah rumah sajo, Mak. Rajin ang yo, tapi dalam rangka ang mambarasiahan rumah ko, ka babini ang lai? Babini a lai keh? Jaleh den surang sakolah deh. Ka siko den ngecek kan? Den pas saumuran ang ko lah babini den mah. Manga ang sakolah tinggi-tinggi tu, roto amak ang banyak mah. Tahun bara nyo, Mak, kini ko? Ka tahun 2026 ari lai, Mak. Ndak tahun 1985 je doh, Mak. Kok ang nan mauruih haroto amak ang eh? Kan banyak lo pitih ang dek nyo tu, copek kayo, babini lah. Den iyo berkarir lo, Mak, tanpa bantuan urang tuo den, Mak. Payah mangecek jo urang gaek ko yo sanak. Jan koreh kapalo juo ang dikecek an, Sep. Den ka mangecek ka ang untuak kebaikan ang surang juo nyo mah. Den maleh jo urang pamikiran sompik model Mak ko, ka manga Mak ka siko? Eh, tasorah ang lah, Sep. Ma amak ang nyo? Pai ka pajak cako batu. Anak mudo kini payah dikecek an dek kalian. Apo lai dinasehati ka nan elok. Eh, den pikia kok lai di rumah amak ang. Tau ang tobek yang di bawah dakek surau tu mah, ka panen lai, den ka ngecek an itu ka siko ah. Oh, bitu. Ikan a isi mah? Ikan piranha. Ikan dugong, Sep, banyak ikan dugong model ang di dalam tu ah. Sagagah ko den eh, Mak kecek den model dugong. Cubolah Mak bakaco lu. Gagah den kalau sanak. Masa iyo den kecek model dugong? Aneh-aneh sen Mak Yan ko mah. Kok lai ndak sibuk ang bisuak, Sep, eh? Tolonganlah den bisuak deh, den agiah ang ikan. Tu dek den lai libur bisuaknyo ko ah. Tu den iyo makan ikan lo. Eh, aman tu mah. Eh, Sep, a nan ang pocik tu? Iko den cako dapek mah, di lamari ti ah. Iyo bantuak omeh. Tapi ndak meyakinkan deh, Mak. Deh, bisa lo digoyang ko mah sanak. Den bujuaklah paja ko untuak manjua. Rancak awak baok ka toko omeh lo, Sep. Kok iyo lai omeh, eh? Kan lumayan dek ang tu. Tapi beko bongih amak den, Mak. Eh, kalau masalah itu tonang se lah ang. Beko bisa diurus tu. Iyolah kok iyo. Kok iyo leh. Beko tutuik toko omeh leh. Dari ma kalian bararak-rarak model garundang baduo ko? Bali kopi susu simpang parik tadi mah. Dak den ang dutoi doh, Sep. Janlah langsuang bongih, Linda binti Saipul. Tolong jan manambah-nambah emosi den dah, den jadian bubur rujak biko lai. Dak ponek Mak bongih-bongih tu ari. Eh, ambiak angok lu nda. Tahan, tahan lu. Tahan 3 jam, jan lopeh-lopehan. Ka basudon den model laptop tu. Jujur ang jo den, Sep, ado barang den nan ang ambiak? Eh, iko, ndak sangajo taambiak siko deh, Bang. Ha, jan manjawek juo ang. Den tau akang, den ndak ado pernah maaja ang maliang doh, Sep. Alah, omeh palsu iko je, ndak lang lai bongih amak deh. Ah, kecek ang, Sep! Den ndak pandai mamikian pikian urang deh gitu ya. Mambaco. Den yo ndak pandai den deh mamikian, mambaco pikiran urang. Den pandai mamikian, ah. Den pandai. Den lah pandai. Den pandai langsuang-langsuang sajo sanak, den ndak pandai den deh mamikian. Den yo ndak pandai mamikian, ah. Den yo ndak pandai den deh, maapo mah, ah. Takojuik den, tibo-tibo se nyo ado di muko, di muko. Oh, kursi tu ado kunci nampak dah. Dek. Liek di bawah kursi tu. Ado kunci. Oh, di bawah kursi tu. Ado kunci. Nah. Tengok di bawah.